Hey, salut tout le monde, on se retrouve aujourd'hui pour une nouvelle vidéo. Pas sur Minecraft, mais on va parler de Minecraft. Donc, je vais vous apprendre aujourd'hui comment spawner devant... Juste devant une... Enfin, pas juste devant, mais tout près. Alors, tout près d'une île champimeux. En plein milieu d'une ville PNJ. C'est plus un village, c'est carrément une ville, tellement c'est grand. Et dans une jungle, juste à côté d'une rivière. Ok. Donc on va commencer par la champimeux. Donc quand vous allez aller dans votre partie, créer une nouvelle partie, vous allez dans options avancées ou un truc comme ça. Et il y aura marqué graines. Ça sera vide. Donc vous allez là-dedans et vous marquez tirer 4, 8, 7, 4, 8, 7, 3, 7, 4, 9, 4, 5. Voilà, donc ça c'est pour l'île des champimeux. Voilà. Donc il y a un tiret devant tous ces nombres hein, pour ceux qui n'ont pas entendu. Voilà, donc après je vais vous dire comment spawner en plein milieu d'une ville. Donc pareil, tirer 1, 7, 2, 6, 8, 5, 8, 7, non. Attendez, pardon. Là, oubliez tout ce que je viens de dire, je vais recommencer. Tirer 1, 7, 2, 6, 8, 5, 8, 4, 7. Donc ça, c'est pour la vie de PNJ. Donc tous les nombres que je vous dis là, si vous voulez apparaître dans la champimeux, donc c'est la première ligne de nombres que je vous ai dit, vous mettez ça dans graines. Et donc le dernier pour la jungle, vous mettez pas de tirer, vous mettez 7, 7, 8, 4, 2, 5, 7, 9, 5. Voilà, donc ça c'était pour la jungle, c'est tout ce que j'avais à vous dire pour cette vidéo. Et je voulais aussi dire, je vais commencer une nouvelle chaîne, enfin pas une nouvelle chaîne, mais une nouvelle série de vidéos qui va s'appeler la Restone pour les nuls. Donc c'est pas méchant, hein. Je traite pas ceux qui sont nuls, hein, parce que je suis même moi-même nulle. Donc en fait, le but c'est que je vais essayer de prendre des systèmes à Restone qui sont un peu complexes et je vais essayer de les faire plus simples. Donc regardez cette chaîne, je vous expliquerai tout. J'ai déjà d'ailleurs sorti une vidéo là-dessus. C'est une mine simple à faire, un peu nulle, mais voilà, c'était mes débuts. Ok, bah c'est tout ce que j'avais à vous dire. Et merci d'avoir regardé et abonnez-vous. Allez, salut!